Hello, my great and wonderful people. How una dey? Na we the Nation Voice. It's like we don dey miss a lot of people here. Before we go in details for today's program, honestly, I wan beg each and every one of una because the way wey be say we wan take do today's program is different from the way wey be say we take dey do am before. Because I would just like to bring out like three or four major news for inside this very program. And because of that now, we will take am small small. I just want to make una understand something wey be say dem don dey plan for inside this very month wey we just enter so, wey e be March so. So we no go really do much of the reading. We fit just take the heading and read small so that we fit still let una know. If any of una still get interest to know in details, make una no fail to leave una email for us for the comment section so that we fit dey just dey send una the link so that una fit dey read more detail for una sef. So I believe say this one will still give us a platform to really display much of everything wey be say we get, because if we say make we dey read, we no go fit really cover much. Abeg, so na wetin we wan do be this one. So if e no still good, make una still let us know for the comment section. We dey here to serve una. And the one wey be say we wan take start with this program, e talk say e get group of people wey dem dey call NEC, wey e still mean the National Economic Council, say dem don rule out regional security outfit, say dem don set to implement Ruga. This one na the news wey be say e reach our table March 1st, 2020. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say as we follow National Economic Council meeting wey dem still dey call NEC so, say on Thursday, say this body so na body wey be say e made up of the federal government and the government of the 36 states for the federation. Say dem don rule out the establishment for regional security outfits. And still on top of the matter, dem come make us understand say, according to NEC, wey dem still dey call National Economic Council, say regional security outfit, say e dey contrary to provision for the 1999 Nigeria Constitution as amended. And still on the matter, dem come make us understand say the governor of Ebonyi State, wey be say im name na Dave Umahi, say e don give out some question from the State House correspondent after the 102nd NEC meeting, wey be say the person wey be overall head for this meeting so na the Vice President of Nigeria, wey im name na Yemi Osinbajo. E come still talk say make everybody know say the state say dem get liberty to make their security arrangements. Just like as the council talk now say dem wan set up implementation of the controversial National Livestock Transformation Plant Program, wey dem still dey call Ruga. And again, Umahi come talk say e recognize security, say na the issue wey be say e dey affect the length and the breadth of this country. E come still add again say make we expect the issue make e be say na e be the front burner. All right, my people, na only wetin we fit take for this news na im be this one, as we don already talk, so that we fit enter another news. So before I will leave una, make una share una opinion with us. We no would like to talk much concerning this very issue. The only one thing wey be say we wan just try to talk small before we move on, no pass be say the issues of Ruga settlement wey be say these people still dey insist dey go, dey come ever since wey be say dem don take over these things. Dem still dey stand upon this Ruga settlement. Make una know say these people, dem no go ever rest until dem get their vision come to reality. So this one na the one thing wey be say we no get any reason so far to wan talk say Nigeria will remain. As long as these people, their head bend on this very issue to dominate everyone, Say dem no go relax until dem get their vision come to reality. These people, we, when e be say we dey for Southwest, we na one. We no go as well rest until we get our freedom, we get our liberation. So I beg my people, Southwest people, the Edos, the Yoruba, the Itsekiri, the Ijaws, the Igbos, the Kefis, anyhow when e be say una own side be there, I beg, this one no be the time for us to divide. This one na the time for us to unite, because the way when e be say this Northerners dey go, na something when e be say we no fit explain. All we just need now is one mind, one focus. Make we come together, recognize ourselves as brethren, so that we can make things work for ourselves. So na only wetin we get to talk concerning this issue be this one, because these people, this Ruga of a thing, dem don already dey establish am for so many places. You understand? So dem still wan continue to make this thing dey work like that, and we no fit continue like this. If these people succeed to establish this Ruga, dem bring am into constitution and dem establish am for each state, you know say our own don finish be that one. We no get voice again. So na only wetin we wan try to unveil to each and every one of us. Make we no think say dem don forget this issue. Dem still dey inside the matter. All right, as we move down to another news. Moving on again, we get this news when e talk say tension as Supreme Court decides Ihedioha Uzodinma's fate on Monday. This one na the news when e be say e reach our table March 1st, 2020. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the Supreme Court will tomorrow, when e be on Monday, which is already today, say go hear and make a pronouncement on the application by former governor of Imo State, when e be say im name na Emeka Ihedioha. When e be say dem take urge am say make e set aside the January 14, 2020 judgment when dem take remove am for im office for the favour of the incumbent governor, when im name na Hope Uzodinma for Imo State. Dem come tell us say the motion when e be say dem file by the legal team for this very former governor so, when e be say the person when e head this team so, im name na Chief Kanu Agabi, when e still be SAN, say na respect to appeals, when e be say the number and the code na SC 1462/2019, SC/1470/2019, CA/OW/GOV/05/2019, and petition number EPT/GOV/IM/08/2019, between Senator Hope Uzodinma, when e be say na All Progressive Congress, APC, and RT Honourable Emeka Ihedioha, when e be say na still the member of People's Democratic Party, wey dem still dey call PDP, and Independent National Electoral Commission, wey dem still dey call INEC. And in case, I beg, I no really pronounce all those code well according to the way when e be say e supposed to be, we supposed to read am according to law, make una pardon me, I no be barrister. All right, as we move on again. And still on the matter, dem come make us understand say na contention for Ihedioha, say this very judgment by the Supreme Court so say make dem set am aside, say everything when e be say dem obtain from this very result, say na by fraud. All right, my people, na only this one we fit take for this news, as I don already tell una say we will try to meet up to like three or four news for this very program. So if you still want make you still know more details concerning these very issues, make you leave your email for us and let us know exactly the one wey you need for inside, so that we will know exactly the one wey we wan send for you. Because only one information wey we wan try to pass across all of una no pass be say this very matter between Emeka Ihedioha and Hope Uzodinma, say e never still finish, say e still dey on court. Say like tomorrow, this very today now, make we say na today, when e be on Monday, say they still have issue for court to decide their fate. So may all of us still dey pray, say may God touch their mind, make they do the needful. Na only wetin we get to talk concerning this issue, na im be this one, because everything we have to do for Nigeria now, na all by faith, because we know exactly the people wey e dey there and their mission. And may God see us through as we move down to another news. And moving on again, we get this very one wey e talk say Buhari should listen to Obasanjo, Gowon on restructuring to avoid another war. This one na the message wey e be say the Southern and Middle Belt leaders send across. And this news reach our table March 1st, 2020. And na my prayer before we go in details for this matter no pass be say, O God of heaven and the earth, abeg make you no allow Buhari to get that ear to listen to them for any issue wey e get to do with restructuring. We no need war as well. God Almighty, use the foreign body to make sure say you compress this man to allow us to go on our separate way. We don tire for all this mago-mago issue. Na my prayer be this one. Oh God, hear us in Jesus' name. Amen. As we move on in details of this very news. As we put our hand deep for inside this matter, they come make us understand say the leaders of the Southern and Middle Belt Forum say they don make clear to President Muhammadu Buhari say make e listen to General Yakubu Gowon and Olusegun Obasanjo for the issue wey e be say e concern restructuring to avoid another war for this very country. And this one na the statement wey e be say they issue and sign on Sunday by this group of people. The very first one here na Yinka Ademakin, wey e be say e come from the southwest. Another one na General CRU Ikikeri, wey e be say e come from the southeast. Another one na Senator Bassey Henshon, wey e be say e come from the south-south. And another one here na Dr. Izuwa Dogo, wey e be say e come from the Middle Belt. Say all these people, they want say make dem no fail to restructure Nigeria. And still on the matter, they come still make us understand say the warning from these very old ex-leaders from this very two past months, wey e be say these people take dey talk say make dem restructure this country, say make dem make sure say they work on this very advice to make sure say they avoid issue of war for this very country, Nigeria. Say this one na challenge wey e be say they need to follow up with. And to conclude this whole matter, they come make us understand say the first person wey e be say e send this warning of restructuring, say na Yakubu Gowon, wey e be say e don first warn for January, say make Nigeria make sure say they urgently deal with this very business of restructuring to avoid another civil war for this very country. They come still make us understand again say Gowon, say na the man wey e be say e lead this country through the last civil war from the year 1967 to 1970. And again, they come still make us understand say the latest person now wey e be say e still dey come up with the same idea of this restructuring so, say na General Olusegun Obasanjo. Say this one na the man wey e be say e don fight with every of his strength during the war to make sure say e keep Nigeria for unity. And now, e don dey warn us after 50 years of this very hardship for this war wey e be say we don already experience for this country. So, say make we make sure say we restructure this country to make sure say we save this country from anarchy and break up. All right, my people, na only this one we fit take for this very news. As I don already tell una say na small small now we will touch this very news. For this very matter, wey e be say all this leader, dem think say dem wan do the nation good to come together to remind themselves for the matter wey e be say dem say the Gowon and the Obasanjo don already talk concerning the restructuring of this nation, Nigeria. So, before we will leave una, make una share una opinion with us. I believe say this one now will take us to the end of this very program because I no want make we labor ourselves too much again. The little thing wey we would like to contribute to this very matter, as we don continue to dey talk am, we will still continue to dey talk am say this whole matter of restructuring and whatsoever that they call am, say this one no be the issues wey e be say e will give headways to this very nation, Nigeria. No, because no matter how they will talk say na make they go come together to say they wan bring law wey they wan take restructure that country, say everybody now will come get, maybe the state now come get authority to take out some kind of certain decision, or they don come get state police and all that, security and all that. E no will really give satisfaction to everybody. Why? Because these people don really eat deep, most especially for the issue of Southeast. They don do a lot of things to make sure say they don scatter that very zone. Why? Because for only Southeast, according to our understanding, na only Southeast na they come carve out Middle Belt. They don destroy Southeast. Southeast now no dey for block. So anything wey e be say they wan come do restructuring now, you will see say they still dey divide us the more. We no dey together as the whole North take dey together. The Southeast no dey together as the whole Southwest take dey together. As those one form block. Na only Southeast you come see say Middle Belt don dey, South South don dey. No matter how we try to say we wan create this restructuring, that division don already dey for Southeast. So the only thing wey e will bring the Southeast together to form block as the Southwest take dey for block and even the North take dey for block, you go see say na only this referendum. So only one thing wey we dey beg, make this Southeast, make dem come together, make dem form their own side sef into block to make sure say dem let their voice count. Say we no need restructuring. Wetin we need na freedom, total freedom, so that everybody will get peace. And another thing be say, even though they restructure that country, say this very Fulani Caliphate, they will still have domineering power over the Southeast and Southwest. Because na the way wey e be say they don already take frame the foundation of that nation, na im be that. No matter wetin you do today, nothing wey e will fit erase that picture for there. So the only thing wey e fit be say e fit break that yoke, na im be this very referendum, this very disintegration. Na only something wey e be say e fit give the Southeast, the Southwest even, liberty over this very northern caliphate and this northern Fulanis. So na only wetin I get to talk concerning this very issue na im be this one. I know say yes, we really don take a lot of time. I'll still give all of una platform, make una still share una opinion with us for this comment section as we always dey do. And I want use this moment to really appreciate each and every one of una wey e be say e really dey with us up to this moment, right from the beginning till now. God Almighty will continue to bless you and strengthen you all in Jesus' mighty name. Amen. Make you remember one thing be say we dey here to serve you. This is the reason why e be say we choose this line. And our prayer be say make God strengthen us, say make we no disappoint you. Abeg, make you yourself, make una still dey pray for us, say make God strengthen us, make e be say we still fit dey meet up to una need. So make I leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. We will see you again when we see you. Abeg, make you no forget to help us share this message, like, and remember everything, one voice, one nation, one God, one vision, and one people. See you soon. Bye bye.